Абазаква хӏпны йахъазымкӏва Къарча-Черкес ауагӏахъаква йрыуата эстрада ашвахӏвара апны йапхъахауата мгӏва лызкъьаз «Абазинка» вокал ъамапсыма ансамбль акӏвпӏ. Ауи асквш 1972 агӏан Псашкыт акультура тдзы апны Чквтӏу Владимир йгӏанйыршатӏ. Агвып рыршӏыйара зладжвыквырцӏаз ауи агӏан йъахьаз ауарадква ракӏвпӏ: «Абазашта», «Абаза вальс», «Бзибара», «Сбызпшитӏ бара», «Бсыцгвыргъьа сара», «Башбакӏ ухъацӏа», датшагьи. Абаза уагӏахъа ркультура апны йгӏаншаз ашӏыцра апшыгӏвчва зынла йхънахтӏ. «Абазинка» концертква Къарча-Черкес акытква рпны йанакӏвшуз ауагӏа аклубква йыргӏвнамшвахуата йайсун «Абазинка» йапхъахуз рашваква. Ауи апхъалагьи зымгӏвагьи йырдыруаз, ауаса ужвы шӏыцта йбыжьгаз ауарадква: Гвыджь Галени Чвцӏыкӏьа Шахӏымбийи руарад «Сбызпшитӏ бара», Мхц Керими Чквтӏу Владимири руарадква «Йгӏанхуштӏ сара сгвы», «Абазашта сара сгвы», «Сгвыгъара», «Абыгъьгӏважьква», «Абазашта амгӏваква», «О, абзазара», «Мшыркъвара ашва», «Сайщчваква йрызцауата», датшагьи. Сгӏаситӏ, асресшва сшвитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Йсызаз айачӏва ташвитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъвлапын алтитӏ, ахьта чвгьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Азыла стахъны хӏалгатӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъазыкӏра сгвы аршвитӏ, са заджвы слызпшитӏ. Ахъвлапын алтитӏ, ахьта чвгьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Бгӏай, сара сбзибара, багвыргъьа сагитӏ. Асквш 1992 агӏан агвып хвыуарад шӏыцкӏ анырцӏитӏ: «Ан», «Ажвгӏванд схъалрын», «Швгӏайх, абаза уагӏа», «Йсчпарыйа», «Дарыкъвакт псыхӏва». Арат ашваква ужвыгьи ршӏыйара адкӏылара шӏыцкӏ шщаквгылыз йаквшахӏатхатӏ амакъым гӏаныршагӏв Чквтӏу Владимири ауысагӏв Кӏьыщмахва Умари. Йанхвыцыщтара йагӏвзачваз, ансамбльгьи ацгӏаджвыквызцӏаз арат агӏвыджь рацынхара датша нархаракӏ артырныс йгӏардахӏвтӏ. Гвычӏвгӏвыста адуней йадриуа зымгӏва рапшта мап йызлагӏалагаз сынтӏра. Гвычӏвгӏвыста адуней йызпсахуа зны бищтата мазакӏ йызлалгауа йанцӏра. Шва швакӏвапӏ хӏамш апсы хӏахъазцӏауа, швара швакӏвпӏ гвычӏвгӏвыста хӏызчпауа зымгӏва, йхӏызчвыргӏвауа асы йахӏнымуа. Шва швапсара шахъу зынзауа. Джьагажва бзита йаздзыргӏвыта, хъацӏара гӏайылымцӏуата йцаз. Дзачӏвыйа лан лыхьала дцатӏ хӏва здырчпауата, пхӏвыспачкӏвынта тацӏата йрымгаз. Швачваква хӏамшвапсы гӏахӏхъазцӏауа, швара жвакӏ бчӏвызта хӏызчпауа зымгӏва, йхӏызжвыруа ласы йгӏахӏнымгӏвуа, шва швапцӏара шакӏву хӏзыхъзауа. Йара ауи заман йаквшвауата абазинка йырхӏвауа ашваква йуангӏалиса ажва ззихӏвузгьи гӏарылалтӏ. Ауат рыхьызквагьи «Скыт», «Сара сАпсны», «Фатӏимат» йгьи дацадгара. Акъырльыква Къарачӏвыла схъахь йангӏацӏырра, йамагӏнугьи гӏасгвнымгӏвуа сгыланхитӏ сара. Йамагӏнугьи гӏасгвнымгӏвуа сгыланхитӏ сара. Ари адуней ахьыла сайгвыргӏвун щарда, ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Ужвы стапшитӏ йджьасщауа адзын алакӏта. Уабо, сгвыгъара, сгвыгъара, уабо, заджв ласы ахӏвынхӏвра пшдзата ухъамцӏа уара. Схъацӏа архъацӏара акӏвыздитӏ сара, ари адгьыл уыквызма йара, ари адгьыл уыквызма йара. Асквш 1987 декабрь агӏан Чквтӏу Владимир йысквш 50-и абазинка сквш 25 ахъыцӏуази йырзынархаз айззара апны Владимир йгӏанйыршаз агвып шӏыц «Абазгьи» ауагӏа дйырбатӏ. Араъа йашӏарышвта амакъым гӏаныршгӏви нхара апны хӏамта шӏыц гӏаталтӏ. «Абазгьи» рыршӏыйара апшыгӏвчва зымгӏва ахънахтӏ, бзигьи йырбатӏ. Йаргьи ари апш лахӏваразарын аздзыргӏвчва аназирахвашыз амакъым гӏаныршагӏв йхъаду йыршӏыйарала. Хӏамышкӏ хӏхвыца-хӏхвыцата гӏаквлын адуней лашара, йгӏбауа хӏара хӏгьагьара зымгӏвадзугьи джьарщауа. Ужвы тамамта йысхӏварыда, сара цӏуайа ауи щтара, заджв-заджвгьи хӏджьайымщахуа адуней замыгӏвдауа. Йысхӏварыда хӏацӏауа, йысхӏварыда хӏацӏауа. Азаман хӏара йхӏытхъум анцӏрала, бзазара айшвыс апны. Гвыргъьарата йхӏымазгьи щымтала йгӏанашхъийахитӏ хӏлапны. Адуней апны асы гӏащталитӏ, агӏва гванахнагӏвауа. Йхӏымбадзакӏва ауахъгьи гӏаталитӏ, хӏацауа хӏнамдзаскӏва хӏа. Амыз, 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 угӏай уара, агьагьара уырхӏвауа. Амыз, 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 угӏай уара, хӏылахь амгӏва.